Цӕгат Ирыстоны 222 милуан сомы рахай кӕндзысты ӕрыгон фермертӕн ӕххуысӕн. Уый тыххӕй Федерацийы Советы комитеты ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ хойраджы министр Уазиты Хъазыбег. Ныридӕгӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕй 100 милуан сомӕй фылдӕр схардз кӕндзысты. Гыццыл хӕдзарадты райрӕзтыл ӕхцайы иннӕ хай грантты хуызы рахай кӕндзысты октябры кӕронмӕ. Профилон министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, цы ӕхсайы куыстуаты фӕзына, уым куысты бынӕттӕ уыдзӕн 135. Самал кӕндзысты стурвосы 1678 сӕры ӕмӕ 2259 фысы. Уыдзӕн дзы 600 мыды чыргъӕды, сараздзысты 960 000 квадратон метры хъӕрмуӕттӕ. Бафтаудзысты ма уыимӕ 2018 2019 азты грантты хуызы ӕххуысӕн республикӕйы бюджетӕй рахай кодтой 496 милуан сомы. Дыууӕ азмӕ сарӕзтой 142 ног куыстуаты.